Halo guys, pada kesempatan kali ini kita akan share kepada kalian, yaitu cara pembuatan lamang. Itu lamang ini merupakan makanan khas Ranah Minang. Jadi, kita pelajari dari awal gimana sih proses pembuatannya. Jadi, kalian jangan sampai lewat video ini, saksikan sampai akhir ya. Ngecek lah, Rori. Namanya halo. Tuan. Ini masuk dalam ya. Ya. Tahap selanjutnya yaitu memasukkan sepulut, ya. Untuk lamang pisang ya, Bu. Tambah lagi. Yo. Jadi dulu di mano Ibu baraja mambuek lamang, ah? Dulu. Lah maningga urang tu. Oh, lah maningga urang tu. Ndak dari keluarga dong? Oh, kawan jo. Dulu karajo ibu mamotong. Motong rata kan. Iya, iya, iya. Jadi dek talapau parah bana, jadi anyo ajak lah manggaleh lamang tu. Wah, ndak ado modal doh kan. Oh, langsung ya. Aduh. Jadi dari umur 20 Ibu lah, apo maso gadih-gadih ya? Lah bakeluarga aja? Alah. Oh, lah bakeluarga. Lah, anak ibu tu nan gadang tu. Zaman amak dulu, Bang, nikah umur 16. Oh, iya, iya. Ya, proses pembuatan lamang pisang. Nah, mantap. Samantaro tu ndak usah. Ya. Bulu apo dah? Balian taruih ni. Tapi bila kasuaknyo agak kurang singak. Yo. Tapi geser ka tangah, ya. Geser ka tangah tu mulai. Bang, sini aja. Oh, lamang pisang. Iya. Oh, lamang favorit lah, nak, eh. Kalau angek ko ado karik nah, apo? Lunak. Nah, lunak. Ini lah, Yud. Iya, Pak. Makan dulu, Pak, Kak, langsung. Eh, iya. Minum apa? Hah? Makan, Bang. Eh, minum. Langsung. Kak, kau minum? Nyobain lamang pisang, guys. Baru masak, langsung kita cobain. Ya. Bapak. Nama Bapak siapa? Eri. Eri. Semua Pak Yuda. Nama Pak Yuda tu dah. Jadi untuk pengerjaan, prosesnya mulai dari pagi tadi kita ya, Pak, ya? Iya, dari pagi. Mulai dari pagi, jam 8 sudah mulai tadi. Iya, jam 8. Mulai dari persiapan pencarian bambunya, setelah itu daun pisang, kayu untuk bakar-bakar tadi. Iya. Bapo lah bakicuak lah, Mang, tu. Ya. Bu, ko basuh, Pak, ah. Ya, tarik lah. Lah, apo lah kami ko rekam dulu lah. Nampak? Ah, iya. Apo aja? Hah? Kita coba lamang pisang, guys. Ya. Nah, ada sulamnya. Eh, cik, kicok tau. Raso lampuak ya? Hah? Raso lampuak. Raso lampuak, tapi dia lampuak no, dek rame je pisang. Ah, iya. Nak dia nak pakai pisang kan, raso makan lampuak lah. Iya. Tu kalau di siko banyak peminatnyo lamang pisang. Itu ya? Jadi angek-angek lah. Kok ini pada. Aku suka dingin makan ya. Iya. Kalau dingin tu nak lakek-lakek lah. Iya, iya. Tapi angek-angek lain lamak-lamak nah. Tapi kalau lamang apo tu, pakai tapai makannyo. No, no, putiah. Ya, lamang merah atau putiah, tapi tapai no masak satiok ai balai tu. Iya, iya, iya. Satu, atau kami cek. Nah, inyo je dalam manga. Dah nak pemalu. Apa takut pemalu? Ya. Jadi, kan tahu pemalu nak panjang, nak apa? Ya. Dek. Ya. Nak isi bawik dah. Kecek urang, malu malang. Kau nyangok mangiran. Malu malang, jangok kanyang. Jangok berang-berang. Kumpul jangok ni bulalang, ah. Ni bulalang, no. Tapai ya, Chan? Acan ni, anu nyo, Chan. Baik, memang langsung ke pabrik pembuatannya, guys. Nah. pesan nanti saya kasih nomor HP di bawah. Nah. Ada ni, cari, cari dia bincang. Luar biasa, Bang. Mantap. Semua prosesnya sederhana, tradisional sekali. Rasanya luar biasa. Kalau ndak dikicok, ndak tantu rasanya, kan? Ya. Di ko pakai santan cako, Pak? Iyo, pakai santan. Iyo. Pakai santan, Cak. Sadonyo, ya? Iyo. Di ko makanan tradisional, nak? Iyo. Iyo. Makanan awak masa isuak tadi lah doang, baik kan? Alah, doang. Di ko dak ado minyak lai. Iyo, iyo, iyo. Nak lai ka, oh, baiak urang lamang ko. Pas hari rayo lah. Iyo. Jadi, oke, teman-teman semua, demikian dulu episode kali ini. Ya, jangan lupa kalian share ke teman-teman kalian, jangan lupa kalian komen di bawah yang udah pernah nyobain lamang, ya, yang asli Minang misalnya atau luar Minang. Nah, yang pernah nyobain lamang, silakan aja komen di bawah ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan kalian sebarkan ke teman-teman kalian. Semoga video ini bermanfaat dan bisa kalian coba di rumah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.